Moana te whenua pati pati. Kia ora, ko e walona hau, te wiki o te reo Māori. Kia ora, from Palmerston North. Te reo Māori word of the day today, in this moment, with all the rest of Aotearoa participating at this moment, is moturau. Ko hong taku ingo, ko hu taku ingo whālo. Morena, e pehe ana koe? He te whaia hau. Kia ora, e waiata ana hau. Ko kaka kei te kai hua kiwi, he nui tonu kua pau. He akonga aho I te reo Māori. I'm a cyclical beginner. After nearly 8 years of starting again, I'm still learning and relearning te reo Māori. Okay, kia rite, matau! Te reo Māori. Whai mai. Paikara bike. Turu si. Wira rail.